трансляцияны қосыңыздар. Сіздерді жойқын жекпе-жектер күтетін болады. Сонымен қандар мен мырзалар, турниріміздің алғашқы жекпе-жегі жеңіл салмақта өтеді. Ladies and gentlemen, first fight in lightweight division. Introducing, fighting out of the blue corner. This is his debut fight. He stands 176 centimeters tall. His weight 70 kilograms. Fighting out of Ақтау, Қазақстан. Қарсы алыңыздар, Абдрахман Қалмырзаев. Және оның қарсыласы алаңның қызыл бұрышы. His opponent fighting out of the red corner. This is his debut fight. He stands 179 centimeters tall. His weight 70 kilograms. Fighting out of Ақтау, Қазақстан. Қарсы алыңыздар, Мейірбек Есқазиев. Рефери Ақтілеу Әскербайұлы. Мені мұқият тыңдаймыз. Стоптан кейін жұмыс жасамаймыз. Ережені білесіңдер, ережені бұзбаймыз. Қол алсамыз, бұрыштарымызға сәттілік. Ендеше ардақ жанкүйерлер, осылайша жекпе-жегіміз басталуға жақын. Абдрахман Қалмырзаев және Мейірбек Есқазиев арасындағы жекпе-жек. Жұман, ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам, секе. Біраз уақыт Жұманда біздің трансляциямыздан қол жұп қалған болатын, өз жекпе-жектеріне байланысты. Енді Каспий жағасында қайтадан табысып жатырмыз. Жұман, комментаторлық қызметті де сағынып қалған шығарсың. Не, әрине, бірек турнир өткіз қалған болатымын, жеке басымның жағдайларына байланысты. Қазірге атаңда сіздермен біргемін, Найзамен біргемін. Ендіше жекпе-жегіміз басталды. Алғашқы шабуыл. Екі жауынгерде дебютант атап айтқан болатымыз. Бұған дейін Қалмырзаев көк бұрышта, қызыл бұрышта Есқазиев. Мейірбек, екі жауынгерде ақтаулық. Енді жауынгерлердің айғалысы, барлау, шабуылдары. Алғаш клоу-киктер мен арақашықтықты сақтап қалды екі жауынгер. Есқазиев бірден өзінің бірінші номерде қимылдауға бейім екендігін аңғартуда. Хайки қауіпті және нокдаун бар. Қалмырзаев қазір аяққа өтіп еді. Шынтақ тоқтатпау керек, жеңіске өткен секілді. Егер дәл бұл жалғыз тоқтату мүмкін. Және жекпе-жегі аяқталды. Бұл шындығында енді дебютанттар үшін өте қалыпты дәстүр, қалыпты үрдіс. Осылайша құттықтаймыз жеңісімен. Қазір енді бейне қайталау сәтін тағы бір ұсынатын болар бізге. Осылайша алғашқы жұп, алғашқы жекпе-жек. Ешқандай бір өктем шабуылды да көрмедік. Рефери Ақтілеу Әскербайұлы, hold this in 1 minutes 4 seconds of round number 1. Winner by TKO, fighter of the red corner, Мейірбек Есқазиев! Осылайша Мейірбек Есқазиев өзінің кәсіподегідегі дебютті айқасында техникалық нокаутпен жеңіске жетті. Жерлесі Абдрахман Қалмырзаевтан басым түсті бейне қайталау сәті. Осы бір хай-кик шешуші рөл атқарды десек болады. Осы соққыдан кейін Қалмырзаев нокдаунға ұшырап, одан кейін бірден басылғылап, аяққа өтуге тұрысқан еді, бірақ жеңіс дегенмен де Есқазиевтің қанжығасында кетті. Құттықтаймыз.